أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. Тасаввуфин абуралъун буго нилъеда бичӀчӀизе ккола гьеб гӀилму букӀин. Гьеб инсанасул нафсалъ, нилъее нафсалъ гьабулеб бугеб, цинги гъоб гъолъ кинан нилъ квешлъиялде цӀалеб, кинаб зарал гъолъул бугеб, нилъеца гъоб квегъичӀунани кинан квегъилеб, кин гъоб бачинебали бицунеб гӀилму буго гьеб. Гьеле гьеб гӀилмуялъул тӀехь буго жакъа нилъеца цӀалулеб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда цӀехараб мехалъ, гӀадамазул бищун лъикӀал чагӀищал. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «خير الناس من طال عمره وحسن عمله». Бищун лъикӀал чагӀи ккола жиндир гӀумруги халалъарав, гӀамалги лъикӀлъарав. Хадуб цӀехолеб буго, квешав щивха кколев абун. «شر الناس من طال عمره وساء عمله». Квешав чи вугила гӀадамазул, жиндир гӀумру халалъарав, амма гӀамал квешлъарав чи. Аллагьас гьеб къоялъ ратарал гьал мугӀалимзаби, Аллагьас азар-азар тӀибахинабиги гьазул гьабураб хӀалтӀиги, гьазул гьабураб дагӀватги, кутакаласан хӀинкъараб, захӀматаб заман букӀана кутакаласан. Гьеб заманалда исламалъе гӀоло рагӀиги бицараб, церехъанлъиги гьабурал чагӀазе буго кӀудияб баркала. Аллагь разилъаги нужедасан, Аллагьас нужер гӀилмуялдаги гӀумруялдаги Аллагьас баракат лъеги. Жакъасеб заманалъул ахӀвал-хӀалги рукӀа-рахъинги кин ине нилъазе кканани, нилъеда бичӀчӀизе ккола жакъасеб ахӀвал-хӀал. Аллагьас бичӀчӀиги кьеги, пагьмуги кьеги, гӀелмуги кьеги, гьаб ахирзаманалъул балагь-къварилъиялдаса киналго цӀунаги. Нижер гӀадат букӀана кидаго гӀаср щвараб мехалъ мутагӀилзабазул, рахӀимагьуллагь, МухӀаммадил, ас МухӀаммадил хабаде щолеб. Какалги ран, кваназе кванан гьенир ин ният буха бокьарав чияс зиярат гӀахьал гьабизе бегьила. Гьев, рахӀимагьуллагь, нижеда гӀелмуялда гъорлъ тӀахьал цӀалулеб жо вугелъулха МухӀаммад абизе бегьулаха нилъер районалъул жакъасеб къоялда факъигь, фикъгьу гӀилму, кутакалда захӀматаб, цинги факъигьин абураб цӀар щвезе захӀматаб гӀилму буго гьеб. Гьесде вахараб факъигь нилъер тарихалда, гьес хъварабги, гьес нахъе тарабги бихьараб мехалъ, вукӀинчӀев гьедин Аллагьас гӀилму кьурав чи вукӀана гьев, гьединаб бугоха гьесул гӀилмуялъ нижеца кьолеб къимат, гьединалъун батана нижеда гьев, гьенир рилълъине ният буго, иншаллагь, диналъул вацал. Киназго лъазе букӀинаха, гьадаб къваридаб заманаялъ гьас гӀилму тӀалабун буго, унев вукӀана гьав цӀаларав чи вихьун, гьасда аскӀов чӀун, хаса-хасала мехалъ гьадин цинги хӀалтӀун, къедал гьарун, чанго батӀияв чиясда аскӀов щун гьав цо гьас кутал нахӀви лъалев вичинав, ГӀахьвахран гьав чи вукӀана, ЦӀаракъалде вачӀун гьечӀо. Огь, баркабан нахӀвилаха, гӀумру цӀани лъачӀинаханна абулев гьединав чи вукӀана гьев. Гьесухъ вукӀана гьев. Гьев ГьоцӀалъги вукӀана гьев, анлъу моцӀалъ. Гьедин хаса-хасало гьариидал къедал гьарун гьагъадинаб магӀиш тавурав чи вуго гьев. Гьанже гьес балай нуж гьаб ГӀасаб бугеб мадрасаги гьес гӀунцӀана, Бакълъухъ бугеб мадрасаги ГӀабдулгъафурил МухӀаммад гьес цӀализун дос гӀунцӀана. Цинги гьаб кинаб гьалдаса хадуб Буйнакскалдаги вукӀана, гъоваги гӀемерав чиясе дарс лъуна. Гьаб балагьараб маха, лъабго бутӀа, кӀиго бутӀаги Дагъистаналда ислам гьес тӀибитӀизабуна. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم. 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 اللهم آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم تقبل منا. اللهم آمين. اللهم بلغ سيد الكائنات. اللهم آمين. فاتحة. Аллагь зиярат къабул гьабеги, гьабураб гӀамалги ажарде бахинабеги.